kumbal abu na duki men barem ki long shwa man shwa ban pendap ikan yam gerkom ka knia ka kriam ka sojar komiti joko right marwet kumba jule malau senam kelas sedang piang gejile niam sojar pasau singilenter ya ka belas sedang mendakas ni khatnyo turuk klalingkot akan daimer bari 2000 district bat on penkut pan aka arpau turik jong neu benai ya ketegale niam sojar lawan ban pli perda do fadar kemenlang nongrum asistan parish pris bernihan haka jidon lang pa imkens em jong right marwet ki longsan mansan ki pator lamit ki nombak snong jong snong per ketega jinle niam ketika baju le chisnam di kun ki hajar jong right marwet ban aingu aidam yo blai nongbu nong thau bo unkur kurdo iki kun ki hajar bro chisnam khamtam haden ke jinyo khay yo so beningkong juga jintre shitom jong ki bro chisnam pat ban pen em ya culture ten rai balabu na do man barem ngasuk semen hadu kata-kata balai namar ba ngi karo ibai karo ngilong ya jangha bat kirai karwan ibriu kirai karwan kajinglong jungi karkom keren kana jungi karkom im jungi kailong yasrim mo tengah semua yo ulai ba ulam ni galak karpange ngai kajing ulai ya ibai ken iba lapat kerpat yang iba laila wan mani ya gane kasje teh gane kompor baneng ke nga ai kumplay kudum ya bi ko pa ikan bat kudum ya bi because im antara gilong san upator, kotki, barika, maji, doloy, ulung do. Kibade kita kilong san jong kane karai. Teha kane kasih ngakwa banong. Ba kane kasih jong pi karai marwet bapin yelong kawai bapin ya tilli ai ba kane kasmi lang bagi program ke bansawan baro laisi pin nang ya tilli ya trailang bat bapin nang roy ha ta tenrai jinlong marwet jongti te ngakwa ban ai kene kublai kudum ya baro ki breu jong karai marwet to blai un kerku ya pi ha kini kisi soja jong ba ai ba kini kisi lamba ketika ku jong blai pedang ya teli pedang yelong gawai ban pen im ban penpa ya ka raj marwet jongthi ya ka jinglong marwet jongthi ngatrai apok pethai dan tang hang ni ki breu marwet ne ku bilang baim kadon tang hang ni bat ladang ngito talase kita tentang katok ini hajar jut ki pait marwet tegane ka sojer ka wan lang ya barok ki pait marwet banyateli banlong kawe bat bangine kersan iwe ban penim ya kejaj benreu jongi